Pa tur esnan ku ta sigui nos a traves di nos plataformanan di Biblioteka Nashonal Kòrsou Frank Martinus Arion, awe nos ta kontinuá ku otro tomo tratando idioma papiamentu huntu ku outor, profesor, dosente señor Labadie Solano. Awe nos ta bai trata e tomo ku ta sigui naturalmente anteriormente nos ta tin e tomo, promé tomo tabata preokupashon di uso di papiamentu kastiso, e di dos, ortografia i su aspektonan, awe nos ta trata e terser tomo ku ta papiamentu de echo, tradukshon literal di hulandes, ademas tradukshon robes di e konsepto hulandes. Na kontinuashon, na palabra profesor señor Labadie Solano. Nos a papia den e tomo anterior di un ehempel manera telefon ta bai, manera mi ke para ketu un rato y tin diferente otro ehempelnan, nan mi ta Keda hasi un petishon. Ora boso reakshoná riba e presentashon anterior, duna señor Angelica ehèmpel ku boso a rekonosé i a identifiká komo tradukshon literal na hulandes, di hulandes. Un otro aspekto ku mi ta kere menshoná e biaha aki ta ku mi ta tende konstantemente hendenan ta kik kontra makamba, nan ta kik kontra hulandes i ora nan papia papiamentu mi ta tende influensia hulandes konstantemente. Por ehèmpel, bon dia ta unda a sali ku bon dia? Ta bon dia nos ta bisa, nos ta bisa bonochi, nos no ta bisa bon dia. Ta pakiko nos ta bisa nos nos ta konsiente anto ora un hende bisa mi bon dia mi ta para wak mi ta bisa ku permiso bo por yuda mi ku bon dia anto hopi be nan no ta konsiente nan no ta tende mes ku nan a bisa bon dia. Awor un otro aspekto ku hopi hende ta kometé un eror segun mi, nan ta kere pa kada palabra mester tin un palabra papiamentu, no? Pa kada konsepto nos por disidí si no ta tin e konsepto ei na papiamentu kon no nos lo ekspres'é. Mi ta tuma un ehèmpel di spañó. Spañónan tin un sistema masha fásil. Dia ku nan a kuminsá ku introdukshon di un pikòp, nan a puntra nan mes, Ke hase? Toka diskos. Anto e palabra spañó a para bisa el tocadiscos. Ke hase? Para aguas, paraguas. Asina nos mester kuminsá reflekshoná kiko nos ta usa na papiamentu, kon nos ta us'é, unda e palabra a sali. Si bo bisa jukebox, bo ta diskribié D-J-U, osea e dígrafo ei ta dj, box ta B-O asento grave K-S, anto bo bisa jukebox. Awor si bo skibié manera ama bis'é, Bo mester bisa jukebox. Dikon? Pasobra e palabra ta kaba riba s. I si un palabra kaba riba un konsonante, énfasis, no aksènt, énfasis ta riba e delaster sílaba. Anto e ora ei un di e reakshonnan ta, Ami ta skibi papimen manera nan a siña mi, manera mi mayornan a siña mi. Awor ban tuma e ekspreshon ei literalmente. Kuantu di no e hendenan ku ta bisa mi mayornan a siña mi por bisa ku nan mayornan a siña nan skibi papiamentu? Nan mayornan a siña nan bira konsiente e kos ei ta un ekspreshon tradusí i tradusí robes di hulandes. Ke ben ora bo bisa mi, mi kier skibi asina, anto yo mi a kaba. Mi bisa ai den papiamentu perfekto, I rest my case. A kaba, pasobra si bo no ke, mi no por imponé bo. Abo mester. Awo, papiando ayera tardi ku un eks ministro, el a menshoná un aspekto ku mi no a tuma sufisientemente den, mi no tuma kuenta ku e aspekto ei, i e ta bisa ku mi mester ami, Jorge, mester komprondé ku tin hende ku henter nan bida a papia asina. Awor abo ta bin bisa nan kon nan mester papia, bo mester tuma kuenta ku ta posiblemente dies, diesinku aña pasá de echo a kuminsá siña nos muchanan na skol papiamentu. Esei ta un aspekto totalmente bálido, ma bo ta sufisientemente kapas pa determiná si e papiamentu ku bo ta papia, ku bo ta bisa, ku bo ta kombensí ku ta bo mayornan a siña bo asina, si bo mira ku den realidat podisé nan no tabata sufisientemente informá pa a siña bo e papiamentu, en kaso ku nan a siña bo papiamentu, anto e ora abo ta bibando awe, 2023, ta abo mester disidí lo mi tuma i lo mi hasi e esfuerso pa trata di reflekshoná. No para ketu un katu, no, reflekshoná i elaborá i bira konsiente de ke se trata, anto ta na abo pa bo bisa, maske ta sam sam, maske ta poko poko, bo ta modifiká. E persona ku mi a papia kuné ayera a bisa mi ku dia ku el a haña enkargo komo ministro, el a obli, el a bira konsiente, ora mi bai papia, mi bai boga Pa introdukshon di papiamentu mi mes mester kuminsá bira modelo. Anto esei ta loke ku burdá bubè manera mi ta, mi ta pidi mi nos hendenan, nos gobernantenan, nos polítikonan, nos lidernan reflekshoná un tiki, ekspresá bo amor i bo orguyo di bo idioma. Trata en lo posible hasi bo, no bo best, hasi bo máximo esfuerso. Nos a costuma bisa nos best, want ora bo puntra yo ta kita bo best, bo no sa. Ke men laga nos reflexiona y bira consciente y bira modelo. Papiando, papiando di e palabra reflexiona, ta otro un cos ei. Nos mandatarionan, papiando di politiconan, sindicalistanan, nan ta papia di refleha na lugar di reflexiona. Awo, Ba, ban refleha. Sí, sí. Awo, e, e eh, refleha tambe ti, tambe ta papiamento, ma Sí, eu pero no no den, no den contexto ei. No, awo kiko ke men refleha, e ora ei bo mester bisa ku ta bo ta enfoká E punto ku bo ke presentá, anto esei ta e reflehamiento. E reflekshoná ta promé ku esei. Anto e ora bo por bai reflehá loke bo ke presentá, loke bo ke bisa, loke bo ke kompartí. I e papiando ami ku bo, bo a bisa tambe e palabra vosiferá. E e. Awor, kompartí ku mi. Sí, loke ta pasa ta bo ta haña un minister, ministro, un un parlamentario den su disertashon e ta bisa nos tin ku vosiferá di parti di nos gobièrnu, vosiferá. Loke nan ke men, ami ta saka afó ku nan opinion ta. Ya, nan ta opiná, nan ta bisa, pero vociferá ta nifiká grita te saka bo kampana. Eksakto. Bo, awor, bo sa ku na hulandes nan tin un sistema masha bunito ora bo ta kombersá ku nan. Pareu ku bo pèrta nan, es desir, bo a ye buta nan den un momento ku nan mester rekonosé ku nan no tabata, nan tabata fout. Nan ta bisa un antiano, Je moet niet zo schreeuwen. Anto, kiko e antiano bisa? Ik schreeuw niet! Anto, Eury, e discussión ta sigui riba ku el a grita of no. Anto, e punto ku tabata difícil pa e makamba aseptá, a disparsé. Eury, e discussión, anto, nos mester siña e tácticanan ku nan ta usa. Nos ta bai, nos ta, awor aki. Mi no sa kon e situashon ta, ma tempu ku nos a bai Hulanda, Miguel Pourier, Silvio Mambi, Angela Cruz, Rufo McWilliams, nos tur tabata den e mesun aeroplano na 57 ku nos a bai. Nos tabata papia un hulandes ku pa kuminsá nos pronunsiashon di hulandes nan tabata hasi chèrcha, ma nos ta tin, por ehèmpel, mi ta duna bo un ehèmpel, mi a bira miembro di un organisashon di studiante, anto mi ta keda bai un sine kuné, ma mi no ta sa studiante, anto mi di kuné, Convenieert het jou als ik om vijf uur langskom? Ta tabata simplemente e papiamentu kumbiní. Mi no tabata sa e tempu ei ku e ekspreshon hulandes ta komt het je uit? Of wat vind je van drie uur? Ami hopi ben na bisa mi, Labadie, je spreekt Cooperiaans Nederlands, pasobra mi tabata bisa, mi no ta interrumpí, mi ta bisa met permissie. Promé ku mi interrumpí, mi tabata bisa promé met permissie. Ma kamba bo sa kon nan ta papia, anto mi a ripará tambe ku aki na Kòrsou tambe nos ta hasié. Nos ta interrumpí otro konstantemente. Òf nos ta di akuerdo ku e persona, anto nos ta bini ku un ehèmpel, anto nos no ta laga e persona kaba ekspresá loke e ke ekspresá. Laga nos siña nos hendenan ora nos bai Hulanda kiko ke men ora un hulandes bisa. Por ehempel, mi ta bezig ta kiko, ta tene nan konstantemente. Mi ta puntra nan kiko un makamba ke men, si un makamba bisa bo, bo ta bis'é algo, e bisa ik ben bezig. Ta kiko e ke men pa bo? Mi ta okupá. Si, eksakto. Òf, ma bo sa kiko ta hasiendo? No. Exacto. Anto nos hendenan si ta bisa mi ta bezig ta ta yama na tal hende, anto no ta yama niun hende. Ke men e uso di bezig zijn ta impliká na papia na hulandes, mi ta okupá òf mi no tin tempu pa atendé bo. Korekto, korekto, korekto. Anto, si mi bisa, si mi ke usa e palabra ku mi ta bezig ta kome, bo por bisa mi ta komiendo. Eksakto, òf bo mi ta kome. Sí, tambe, simplemente. Ke men kiko ta e funshon di bezig? E no tin, ma atrobe un kaso di tradukshon literal. I nos mester siña ekspresá nos rèspèt, nos amor, nos orguyo di Papiamentu tratando en lo posible ku máksimo esfuerso ekspresá nos mes na Papiamentu. E ta manera duidelijk. Duidelijk, duidelijk. Awor bisa mi, bisa mi na Papiamentu, kiko ku men eigenlijk? Eigenlijk. Sí, sí. Eigenlijk. Eigenlijk, kiko un makamba ke men ora bisa eigenlijk? Ja, de facto. Por ehempel, si bo bisa, loke mi ta kere bisa bo ta, un hende ta... Realmente tal. Ke me, e, e ke pone mas, e ke pone un, así mas kla posibel pa bo. Sí, i por ehempel, si bo bo ke drenta un teatro, anto pedi sine un konsierto, anto na Hulanda regla ta si konsierto kuminsá bo por drenta, bo no mag drenta pasobra bo ta interumpí e e orkesta òf e artista. Anto e gai ta bisa, eigenlijk mag ik niet toelaten, maar toe, ga maar. Ke men, si mi a tene mi na regla, lo mi no laga bo drenta. Korekto. Señor Labadie, un bia mas, nos tempu ta kuri bai laga nos. Den e próksimo tomo nos ta bin bèk riba mas di detayenan aki di papiamentu. I den e siguiente tomo ku ta di kuater, metátesis, género, episeno i asimilashon den papiamentu. Tur kos bon te siguiente promo. Ku nos ta bay duna bo programa e tomo e di kuater tomo ku ta Metatesis Genero Episeno i Asimilashon den Papiamentu. Te próksimo bia.